Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq javluf-ur. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, Miqyaer-euq Jarlif tiqdeuv-anr ghoe nae tiqghaq lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. Yagaq-eu lof-aer narhaq geuf-eu gharduq guiqlanq baw taef-a laer jan ma. Lurkaf yawhuiq 22, yawzaq 42-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Aqda-or laer, khmqmaq heu-anr buq-ir nya nar bibuq-ir laf laer. Aerkhawf ngar nuinoeq taqbi pyeuf-eu laer, Aqda nawq-euq nuinoeq bipyeuf lawr laer, Sanqpaq Yeqsur Kali nae guiqlanq shar-euq shardawq pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur aqcawq aqyawf-anr nyaeflar ngae mir, zaqlanr deuq sheuq-awr, saqlaq gawqjawq-anr guiqlanq shar-ir mae arlawq. Zaqlanr deuq gawqjawq dawqpaeq-anr bijawr yaf-awr, aqyawf gawqjawq-anr davler-awr guiqlanq sharler-euq mae. Aqda-or laer, khmqmaq heu-anr buq-ir nya nar bibuq-ir laf laer. Aerkhawf ngaq nuinoeq taqbi pyeuf laer, Aqda nawq-euq nuinoeq bipyeuf lawr laer guiqlanq shar-euq mae arlawq. Aqyawf khoerlof-aer guiqlanq shar-eu arnav noeqshaq noeqshaq-aer arnavni nuima cawv cawv-aer guiqlanq shar-euq nga laer ngeur nar, aqyawf-euq lafkhoer noeqshaq-eu khoqpyur dovle-euq, aqdui lof-aer khoqpyur saqdeuf khoqpyur maqngeur-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yoerle-euq khoqpyur-aq, shiq-euq khoqpyur mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr yoerle-euq khoer shiq pyeuf-eu ngae keuv yoerle-eu mae arlawq. Khoqpyur aqyawf guiqlanq shar-euq, aqyawf nuima noeqshaq-euq arlawq. Aqjeq ghae noeqshaq nga khoer, aqdui-euq gharduq noeqshaq mae arlawq. Aqduimaf tiq ghaq tirghaq gaqni, aqduimaf kakhof-eu jeq-anr zani, aqduimaf mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr zani, aqduimaf naef saqdaq aqlaf-anr nae buq-ir ni, aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflarni gharduq, Sanqpaq Yeqsur noeqshaq noeqshaq-aer guiqlanq shar-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf siqyaq jir pi-awr nae tiq yar byanni pi-eu daefle-euq lof-aer, aqyawf-euq lafkhoer Miqyaer tiq yar byan ghae-eu anr-eu mae arlawq. Shiqshaq jir tiq yar byan ghae-eu pi nae daefle-euq mirnae, siqyaq jir pawpyawq-anr aqyawf noeqshaq-euq mae arlawq. Aerkhawf taqngaer de nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq mq khoertav nae Aqda Zaqmar Yawsanr aqyawfmaf maeqbawq bawq dzaq-awr oe ngae, aqjox-aer aernae oe-euq la? Aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-ir ma laer aernae oe-euq mae arlawq. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer ngar mr-ir ma laer aernae oe-euq mae arlawq. Heqbyaer sanqbof lafkhoer guinar yamawr mae. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer ngar mr-ir ma laer aernae oeka-euq mirtsaq khoertav jawr-eu 33 khof byanlar ngae nan, aqyawf lafyaf-anr ya ngeuqler keuvlar-euq mae. Khoerngae aqyawf lafyaf-anr maqngeuqler mawf-a, siqyaq jir-euq nuinoeq nae nar arlawq. Iqnan aqdui daefzir lafkhoer jir siqyaq jir-euq nuinoeq nae nar irshaq-ir maqshaq mawf-a, uqduq-ir maqkawf mawf-a arlawq. Noeq-awq maqnoeq shaq mawf-a arlawq. Nar-ir maqnar mawf, pyaq-aer maqpyaq mawf-a arlawq. Tiqjeq taqpar-aer arjuiv jir maqjuiv mawf-a arlawq. Aqduimaf tsawrhaq yaq arlawq, arjuiv khawf maqjuiv mawf-a arlawq. Yawqha-euq nuinoeq nae nar arlawq, Sanqpaq Yeqsur jir aqyawf nuinoeq nae nar lafyaf-anr maqtaqsaeq mawf-a arlawq. Khmqmaq heu-anr buq-ir nya nar bibuq-ir laf laer shar-euq mae. Aerkhawf ngaq nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf, Aqda nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf lawr laer guiqlanq shar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur noeqshaq duidui lafkhoer aqyawf-anr yoerle-euq khoqpyur khoer-aq, shiq pyeuf-eu nae yoerle-euq mae arlawq. Khoerngae mq khoertav nae mqtav khaer tiq ghaq oe-awr nae aqyawf-anr ghaq bif le-euq mae. Heugar Lurkaf 22 lafkhoer guinar yamawr mae arlawq. Teumirnae iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer daeja kar-euq, iqnan ngar ngaeqluf-eu dawq heu-aq, Kalizaq pyeuflar-euq deuq-anr ngaeq-eu dawq pyeuf-eu mae arlawq. Iqnan Kalizaq deuq arlawq, Sanqpaq Miqyaer nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf lawr, ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf laer aer-eu dawq heudawq maqsar mawf-a arlawq. Maqghae nya-aer maqjuq ni, maqpyeuf-aer maqjuq ni arlawq, maqpyeuf lar-aer maqjuq ni, yawqha maqza-aer maqjuq ni janr-eu mae arlawq. Nymq-mr Kalizaq ghawqmya ghaq arlawq, Sanqpaq Yeqsur-aq khoerlof maqjan. Ghaenya nar khmqmaq heu-anr buq-ir nya nar bibuq-ir laf. Aerkhawf ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf, Aqda nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf lawr laer guiqlanq shar-euq. Iqnan aqduimaf maqngeur, saeqkaeq geufmawf nya. Ngaq-anr saeqkaeq tiq mawr loq nya Aqda Miqyaer-or, aerkhawf ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf, nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf lawr laer yawjeq majeq de. Heulof-aer shar-eu tsawrhaq armyav ghaq jawrle nyir deuq. Ngaq-anr lo tiq mawr yawgeuf mawf nya. Aerkhawf ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf, Aqda nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf lawr laer. Ngaq-anr nymr tiq nymr yawgeuf mawf nya, Aqda Miqyaer-or, aerkhawf ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf, Aqda nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf lawr laer guiqlanq shar armyav ghaq jawrle aerlawq. Iqnan tsawrhaq myaqmyaq jov shar nga laer ngeur nar, maqya-aer maqjuq ni shar-eu mae arlawq. Maqya-aer maqjuq ni shar-eu mae arlawq. Nymr tiq nymr maqya-aer maqjuq ni laejae-eu mae arlawq. Guiqlanq shar-eu navmaqtser, Miqyaer-anr guiqlanq nmr shar mae maqshar laer maqaer. Guiqlanq shar-eu navmaqtser, Miqyaer-anr maqjan coer-eu navmaqtser, yawqhar yawqha laejae mae arlawq. Zani arlawq, laejae-eu yawlaeq-a laer ngar maqaer arlawq. Tiqpawf jir jaq nae tsaq taef-a arlawq. Aerkeuv mawf-eu-aq, Aqda-or, ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf. Nawr nuima tsaq lof bipyeuf law laer aer-eu dawq heudawq yawkhav-aer maqanr ler-a laer, aqyuif nyir deuq maeqshi dawq-eu dawq ngaeq mawf mya arlawq. Mawr jir yamawr-eu mae aqdui maeqshi arlawq. Saeqkaeq geufmawf nya, nymr geufmawf nya, lo geufmawf nya. Aqda Miqyaer-or, ngar nuima tsaq lof taqbi pyeuf tov khawf, nawr nuima tsaq lof bipyeuf law laer aer-eu dawq heudawq maqpar shar nymq-eu tsawrhaq myaqmyaq ni arlawq. Laejae laejae-aer jeq gaf gaf gaf-aer pov pov-aer arlawq, myawfjaq-eu deuq myawfjaq arlawq, ghae ghae-aer laejae nae yawdov ghae nae Miqyaer guiqlanq baqdanae za-euq ma laer aer-eu mae arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq maqngeur-a laer ngar maqaer arlawq. Miqyaer guiqlanq jir tiqpawf jir jaq nae ngeur nmr ngeur taef-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer nuima maqtsaq gar keuvni laejae laejae-aer janrgeuf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-euq khoerdawq-aq, Aqda Miqyaer-or laer, khmqmaq heu hmq-anr buq-ir nya nar ngaq-anr bibuq-ir laf. Aerkhawf ngar nuima tsaq lof taqbi pyeuf. Aqda nawr nuima tsaq lof bipyeuf law laer aer-euq lof-aer, Aqda nuima tsaqni bipyeuf-euq baqdanae lafyaq khoertav aqdui-euq gharduq kamq shir-euq mae. Aqmeq. Aqyawf-euq nuinoeq tiqjeq maqgeuf-aq Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-euq nuinoeq-aq lafyaq-anr maqtafsaef mawf-a yawqjeq arlawq. Aerkhawf lafyaq-anr tafsaef mae. Aqjeq mirnae nga Aqda-euq nuinoeq mrbyan-euq mae arlawq. Iqnan tsawrhaq yaq ghawqmya ghaq Kalizaq deuq Aqda-euq nuinoeq mrbyan tsawrhaq yawcuiv mae arlawq. Yawqha nuinoeq mrbyan tsawrhaq yawmyaq mae arlawq. Teumirnae iqnan Jarlif heudeuv-anr ghoe-awr nae, aqyuif nyir deuq Miqyaer gar mr yaq deuq maqaer, Kalizaq deuq maqaer, ghawqmyani yurdov-awr nae ghawqmyani lavuiq nae dzawgeuf nya mae arlawq. Aerkhawf ngar heugar video paq janr nae gaq-euq aqyuif nyir deuq gharduq sarkir kaq-eu maqaer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ja sawr-eu maqaer, yawnymr nymr-aer taef-aer janr-eu mirnae maqbyan maqkuv-a arlawq. Ghaq baq-eu deuq gharduq tanqsar ma arlawq. Ngaq nae ngaeq-euq heu video deuq sarkir kaq-euq maqaer, YouTube-anr keuv hawler nya mae arlawq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq, heugar keuvni hawler hawler-aer ghaq caw bif ler nya mae laer aqyuif nyir deuq-anr bisiq mawf mya. Iqnan ghar video-anr bae haw haw-aer ghaq yur yur-aer dawq ngaeq khof laf-eu deuq-anr khawf guiqlanq huiq-eu lof-aer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr khawf guiqlanq huiq mya arlawq. Teumirnae iqnan aqduimaf nae yagaq ghae-euq garkawv-aq, yawqha-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer maqngeurni, Aqda-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer daef-eu garkawv pyeuf mae arlawq. Yawqha-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer maqmr ni, Aqda nuinoeq tsaq-eu lof-aer mrbyan-eu, yawqha nuinoeq tsaq-eu lof-aer maqsar sawr ni, Aqda-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer sar sawr-eu, yawqha-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer maqcan ni, Aqda-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer can-eu garkawv pyeuf mae arlawq. Teumirnae iqnan yagaq-euq gaq-euq aqyuif nyir deuq lafkhoer tiqdawq narhaq mawf nya. Yawqha-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer maqcan ni, Aqda-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer can ma lor. Yawqha-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer maqmr ni, Aqda-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer mr ma lor laer dawq-eu dawq narhaq keuv mawf mya. Sanqpaq Yeqsur Kali maeqnan caw tae ghae-euq Yaqkov, Yorhaq, Beqtuv, Aqdeqlaeq maf, yawqha-euq nuinoeq byaerdzae-awr, lawq byaerdzae-awr, za byaerdzae-awr, yawfjir byaerdzae-awr nae Sanqpaq Yeqsur maeqnan caw tae-ir-euq mae arlawq. Lurkaf yawhuiq 9 23 jir heulof-aer tiqdeuv boftaq, nawmaf ngaq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuinoeq nuilov byaerdzae-awr, yawqha-euq lafyaf yawqnan navluf baf-anr ngaq maeqnan ya caw tae lar mae laer aer-eu mae arlawq. Lafyaf yawqnan navluf baf-eu aer-aq, yawqha nuinoeq maqpar ngeur mae nyir deuq. Sanqpaq Miqyaer-euq nuinoeq pyeuf mae arlawq. Iqnan aqdui Kalizaq ghawqmya ghaq lafkhoer, yawqha-euq lafyaf yawqnan navluf maqbaf-eu ghawqmyani jawr mae. Ngaq-anr nae daq-anr nae yawqghaq navluf ghaq baq-eu jeq jav mae. Ghaq baq-eu jeq-anr lavsav-awr nae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr hageuf lar nya-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.